þetta var ekki nógu gott í dag. Nei, ég sammála því. Þetta var bara fyrirhálfleikur sérstaklega, alls ekki nógu góður og við erum bara hreinlega ekki klárir í leikinn og, og þeir koma að verðskulda 2-0 yfir og, og landa svo sigurinn á því. Þannig að fyrst og fremst slaka fyrirhálfleikur sem fer með þetta hjá Þið náðu aldrei upp ykkar leik eftir að haukarnir komu kannski, svo keyrðu á okkur í byrjun, að náðu aldrei upp ykkar spilið eða ykkar leik bara í öllum leiknum? Nei, ég sammála því, við vorum bara ólíki sjálfum okkur þessu leik og, og hérna, því miður, það bara þráttur að hafa fengið góða leksi í síðasta leik, þá bara náu ekki upp sama krafti og hefur reyngið okkur í fyrstu leikjum sumarsins. Hvað heldur að vera sem, svona fyrst og fremst sem að fara úrskeiðis í dag? Ég huga farið fyrst og næst. Það var að virtist ekki hafa trúa endilega í seinnáleik þegar kom inn að getur jafnað þetta. Mér fannst þó svona smá lífi okkur í byrjun seinnáleiks en fyrirhálfleikurinn fyrst og næst sem fer með þennan leik. En það leikur eftir þennan leik? Já, sjálfsögðu, við höfum leik núna strax á þriðjudaginn og nú bara þurfum menn að ná sér eftir þetta. Það var alveg ljóst áður við fórum í þetta sumar, við myndum ekki fara hérna taplaust í gegnum það og hérna Nú þurfum enn að rísa svo fætur eftir tap og hérna og við verum klárar á þriðjudaginn. Gangi vel. Takk fyrir.